RVA Zomi Tedim Tongluan panin, Tedim Tongluan online panin ah Pasian thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho tawh Topa thu a tomno khat i kikum ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 4 a neu 18 pan 22na sungah bang mu hiam cih leh, Jesu Topa in ah ngabeng lite sam cih mu hi. Topa in ah nang le kei tuni in ah hong sapdet mah bangin ah Topa Jesu leitungah hong vah lai in ah vantung panin ah amah in ah hong itna hangin Pa Pasian in a tapa khat neihsun hih leitungah hong kumsak in ah, i hong it manin ah eite mawhnate hong maisak in hong pai ciangin, amah nasep hong kipat ciangin Galilee dung le vaite le Jerusalem kimte, Samariate ah hong vak hi. Jerusalem khuasung te a diakdiakin hih Galilee dung le vai ah hong vah ciangin ah amah in ah ngabengte mu hi. Kua mu masa penpen hiam i cih leh Simon a kici Peter, Simon hong mu hi. Simon hong muh takteh, Simon te unau hong muh takteh, Simon le Andrew te hong sam in ah amaute in zong a ngen uh nusia in ah Jesu nung zui pai. Amau zong tua tuili, Galilee tuili gei ah hong pai lai, hong pai toh zel uh ciangin ah, hong pai uh ciangin ah kua mu leuleu hiam cih leh Zebedia tapa nihte, James le John, Johan te unau, a ngen uh nga beng lo ding kisa ngen pua a om om pen mu leuleu in, Jesu nung zui in a cih ciang a pa le a ngente nusia in lunghiang het loin Jesu zui pai. Tua ahih manin tunin ute naute, Topa Jesu itna le hehpihna tawh kidim a, amah in a gen mah bangin mipilte, misiamte, mihaute a sam dingin hong pai masak ahi kei a, mite pampaih, mite nawlkhin, mite thusim lote, tunin a mawhmawh nei mite, a mawhna thukhen ding zong hi lo, a mawhna maisak ngiat ding, a mawhna maisak ding, tuate sam dingin ah hong pai ka hi hi. Topa Jesu in a cih mah bangin ah Galilee mite i cih pen Israel mite sungah zong Galilee mite pen a kineu mu hi a, a paute zong Galilee pau ci a, kuaman a neu mu ci dia a zat nop loh thu khat hi. Tua ahih manin i Topa Jesu in ah hih Galilee ah hong vah ciangin ah ngen tawh nga khuh in ah ngasa tawh kivak cih ciangin ah nuntakna tualniam mahmah, a zawng mahmah, a hai mahmah, kua hong mu hiam cih leh Simon te unau hong mu mawk hi. Simon Peter le Andrew te unau ngen tawh nga a khuhkhuh a muh ciangin ah Topa Jesu in ah kei hong zui un. Nga mat bangin mite a manpa pawl tampi a ngahte kong suaksak ding hi na ci ziau lel hi. Jesu in Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi. Vantungmi Gabriel kiang in ah Tonu Maria in kei pasal tawh lumkhawm lo, kei naupang lo ci khat, kei a siangtho khat, bang hangin hih bang thu kei tungah piang thei ni a cih ciangin Maria aw, lunghimawh in, lunghimawh kei in, lamdang sa in lunghimawh kei in. Na sanggamnu Elizabeth zong a cing khinsa gai in kha 6 pha hi. Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi. Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi. Mary aw a cih ciangin ah kei Pasian silanu hing, hih na gen thute na gen man kei tungah hong piang ta hen ci-in ah, kiniamkhiatna lungsim tawh Jesu na sang ahih manin ah Tonu Maria pen gupkhiatna a sang masa penpen hi a, Jesu Topa na nei pai in ah Jesu Topa na na paipai. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Galilee gamah Topa Jesu hong vah laitakin ah Jonah tapa Simon le Andrew te a muh ciangin ah, ngen paipai a muh ciangin ah hong zui un hi ziau ve. Nga mat bangin mi tampi, pawl tampi a manpa, a huaipa kong suaksak ding hi ci, a cih ciangin ah, bangci ding hi a, amau zong a ngente nusiah pah, a vante nusiah pah in ah iplah loin tuate la phot ni a, inn ah koih phot ni a ci lo, nusia in Jesu na zui ahih manin ah Jesu in amaute tungah pilna na pia hi, Pasian pilna hi. Jesu nungzuihna man tawh na na zui in ah, Jesu in ah vangliatna zong na na pia. Simon Peter in ah, bangci ding hi a, misisa nangawn zong na thosak thei, vangliatna tampi na nei hi. Tua ahih manin ah hih sawltakte hun ciangin ah, i et ciangin ah vangliatna bawl in pilna tawh thu a gen ciang, hihte Galilee mite hi lo hiam, ngabengte hi lel lo hiam, bang hangin ah hih bang pilna kua tung pan ngah a sin a hiam ci-in ah mite lamdang sa hi. Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi a, Pasian hong sapna tuni-in eite Pasian in hong sapna amah aw i zak leh tuni-in ah leitung nate ip lah lo in ah Jesu i zuih leh Jesu in ah pilna hong pia ding hi. Jesu in ah hauhna hong pia ding hi. Jesu in ah vangliatna tuamtuamte bawl theihna hong pia ding hi. Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi. Tua ahih manin hih Simon Peter te unau le Zebedee a tapa James le John te unau mah bangin ah tuni-in ah ei zong Jesu nungzui mante i suah nading in ah tuni-in kipuahpha ni. Tuni aw na zak leh na lungsim khauhsak ken ci-in ah, la phuak siamte in a phuahna Lai Siangtho sungah om mah bangin ah Topa Jesu in eite hong sam den hi. Kha mangthang tampi a man dingin hong sam hi. Mite deihna bang a sem dingin hong sam lo hi. Ei deihna bang a sem dingin zong hong sam lo hi. Tua ahih manin ah amah in ah Pasian ama deihna bang, a Pa deihna bang a sem dingin hong sam hi. Mate a lian 7 a neu 21 sungah ka Pa deihna bangin a gamtate bek vantung gam tung ding. Pasian deih mah gamta in a sem dingin ah Pasian in ah tuni-in ah nang le kei hong sam hi. Mi khempeuh hong sam hi. Jesu in hong sam hi. Jesu in hong hopih hi. Aw nem tawh hong hopih hi. Kamkhum tawh hong sam hi. Jesu na zon leh Jesu in lungnop suahtak tawldamna hong pia ding hi. Kha cidam lo mite kha cidamna, kha damna hong pia ding a, pumpi taksa dam lo mite damna hong pia ding hi. Lunggim mite lungdamna hong pia ding hi. Hauhna kisamte hauhna hong pia ding hi. Jesu na khempeuhte kicingsap a kicin. Tua ahih mah ama nung i zuihna Jesu maw a thupha koi zaw teel ding na hiam ci-in ah la phuak siamte in a phuah mah bangin ah i kam tawh nang hong teel zaw ning ci bekte hi lo in ah i lungsim i lungtang tawh Jesu teel in ah Jesu deihna bang gamta in, Jesu deihna bangin a nungzui in, mi tampi a huai a man, lamkhial mite lamman tawnsak in, khuamial sunga om mite khuavak a puak ding thei dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ute naute mi hampha hiam? Tuni aw na zak leh na lungsim khauhsak in ngaihsun in, Pasian in hong it hi. Kei nangawn a mawhpi mah hong it hi. Mawhna bangci a i nei zongin, zu le sa ne in, khamthei guihthei tawh na kidih hangin Jesu in ah nang hong it a hong sam den hi. Jesu in mawhna bek mun a nang it a aw nem in hong sam hi. Zungbulh hoih penpen hong bulhsak nuam hi. Puan hoih penpen hong silhsak nuam hi. Bawngno thau penpen go in ah nang a dingin pawi lianpi hong khamsak nuam hi. Nang thupha hong pia nuam hi. Jesu hong itna bang zen lo hiam? Tuni-in phawk ni ute naute. Tua ahih manin nang bek it loin nang hong zang nuam hi. Nang ama nungzui man dingin ah hong zang nuam hi. Ama nungzui, Jesu nungzuite tuni-in ah sum a tawm hangin vantung khua om sum lamdang hi ci-in ah la i sak zel mah bangin tuni-in ah vantung ngaihsun in ah ute naute, sum le pai leitung hauhnate sang Jesu teel zaw ni. Jesu teel in ah khuamial sunga mite khuavak puak in, lamkhial mite lamman tawnsak in, Jesu Pa Pasian deihna bangin mite tampi a man ding, mi tampi khuavak puak in, mi tampi tawntung nuntakna vantung mah a tunpih zote i suah nading, kha mangthang khat beek tonpih lo guak pai ding Topa mai mu ngam ding maw? Tuni-in ah Jesu nungzuihnate i ngaihsut ding. Ei bek zong hi lo, kha mangthang tampi i tunpih ding. Tua ahih manin ah Jesu nungzui taktak, nungzui sinman i cihte pen a diakdiakin ah khatna ah siampi phung hite hi a. Tua ahih manin inn le lo, nu le pa na khempeuh nusia in nunghei nawn lo in ah Pasian deihna bang hiam ci-a a zuite pen Jesu nungzui cingtak hi ci-in Jesu in gen. A second ah ei mimal khat ciat hong sam a, ei sep theihna ciat ah Pasian gam sungah na sem in, khaicite tuni-in, Topa Pasian khaicite tuni-in hah in puah in tui buak dingin Topa in hong deih hi. A mangthang khate tuni-in ah zong dingin hong deih hi. Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ei leitung nopsakna, si le sa deihnate khempeuh nusia in Pasian deihna bangin ah tuni-in ah kha mangthang pawl tampi tak man in ah tuni-in ah unity pumkhat suaksak in, itna tawh khut khat tawi khe khat khai bangin ah Pasian gam sungah a nungtasak dingin Topa in hong deih hi. A telsiam dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah, lungdam hi. Tuni-in ute naute, hih thu tawh kisai in ah tuni-in ah Jesu nungzui muanhuai mite adingin ah Abraham bangin thupha i hih nading, mi tampi, kha mangthang tampi, pawl tampi a man zo i suah nading, a zakha a ngaikha mimal khempeuhte tungah Topa Kha Siangtho in na semin a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam hi.